Alright, ayan, naimbag nga oras na amin na sangapada. Manibod dito'y Nemars Studio. At to'y manay na sumangbay ti programa nga napauluan. Kumusta ka itan kasin problem of the day? Programa apakay basaan surat pakasalitaan ti parikot iti biyag ti may sa pagayam tayo nga agproblema ken nagkidkid daw ti pamalakad tayo. Kada tuy manen ni kasin yung yung Ruiz nga umay manen mangted biyag ti may sa nga pakasalitaan nga ti udi na ket ada parikot na nga intay to balakadan. Ti problem of the day ni Pido iti probinsya iti Cagayan nga napauluan nasiglat no adda arak. Oy, nasiglat ka na no adda arak. Anya nga tat pagsiglatan na? Ape nga nasken nga adda arak, tapno nasiglat ti may nga lalaki, may nga tao. Padaanan tayo kan anyaman ti problema na ngayon na itaklin kada tayo mga kasing ngayon na pabalakadan ni Pido. Alright mga kasing hindi nga ro din rugi nga ibasa dati napadayawan na surat nga may kanbiya kita nga malem. Ti problem of the day ni pagayam Apido iti Cagayan Valley nga napauluan nasiglat no adda arak. Uy, sagudayan nga ron ti surat ni pagayam nga Pido. Dear Kasin, Dear Kasinyong, sakbay man nginak iburay wenno ibinglay ti pakasaritaak kablawang kay man itinaragsak nga aldaw di Nemars Studio. Kastameten kablawak itinaragsak ka pa nagbibuya dagiti padak nga dumdumngeg iti dating nga nalatak unay nga programa. Iti agdama kasinyong ket saan anaornos ti relasyon mi iti kaayan-ayat ko nga ni Valerie. Ni Valerie nga damo nga babae nga nagbalin nga kayan-ayat ko. Damo nga babae nga nangaklon ti panagayat ko. Saan magkidi nga first love? Tadadigiti inayat ko idin gaputa torpeak kasinyong ken saan ko amo ti agarem adu dagiti babae nga nagdatunak nga nakapaayak ken iayat gapo iti kinatorpek namin adu akon nga nakarikna iti sakit ken saem manon na babae tinagpitikan ti pusok kasinyong angem nagtungpalan na sa bali nga lalaki tinakatuluyan da. Angem ko nakitibagik saan na mabalin nga iti agnanayon ket kastuyilatan. Tanu awan ti aramidek baka agtenag to nga may saak nga baa kabaro. Ket idi taadda manen balasang nga nagpitikan ti pusok. Inaramid ko ti amin. Tapno aklunen dayta nga babae ti panagayat ko. Kastoy man nga rod arugyak ti amin kasinyo. Uncle Tiago. Ay, si kamog gaya, ang Pido, baraw, kadakan. Unang kol. Apa niya ti masapol mau? Uncle, busy ka din to no rabi eh? Ay, busy. Awan mo ti ubra ka. Tanamalpas ti trabaho dito talaon. Kahit, mapanak ag sapol ati ka inumak iti arak. Kaapay ka day, damdamagan baraw. Kuha nga minanggal. Ay kuha. Kaya ape nga di mo maibaga takayat mo nga ibaga. Ay kasigod nga kasta ka nga man nagbabain. Iso nga aging gaitakat awan piti asawa ang Pido baraw. Kuha anggal. Ay ibaga maon. Ta sa anak mo ta balasa nga pagdadatunam tapno no agnervyos ka.
nga mangibaga takayat mo nga ibaga. Ko anggal. Malagip ko ngamin da iti imbagam idi naudi nga. Nagayatak iti babae. Okay. Imbagam idi nga. Tulungan na. Tainto no sumarunong agayatak manen. No adan to man balasang nga pagpitikan ti puso kaon. Ket asid kang kailaan. Kawa na ibagak day ta iday. Apay, adda ka din baro nga pagpitikan ta pusong baraw. Adda nga rud angkal. Asin now. Adda gayam ka anakan ni antilagring nga balasang. Agga po iti sa bahaling nga probinsya angkal. Nagawid iti lugar tayo. Asin now. Ni antilagring ko na. Nilagring nga balaw. Unang ko. Adda ka anakan na nga balasang. Kung nakita angkel, nalapsat. Ay ikit nalapsat at nalapsat ka ron tayo lagring nga antina. Ti kinagpaiswan na. Panggip ko nga arman dahi nga lagring. Anya angkel? Arman yun antilagring. Kewan, inururay ko laang nga mapalabas iti makatawan. Tasaan ka di nga nabalo, idi naudi atawan. Unang kul, ket, mapalin ko nga armonan. Apay, armom ti kaanakan na kunam. Uwin ko maangkal. Ay kit, mayat agkuyog tanong ko na, baraw. Ay, unang maangkal. Jak matamuti agaram. Ay, gaya man niya. Ay, saan nga problema na itabaraw? Eh, kasano ka diti aramidik angkal? Eh, kita, basar iti panangis istoryam kanyak iti tinapalabas ka panagar-ar mo iti babalasang. Managbabaing ka unay. Un nga rod angkal. Takasano nga men nga aklunan da ka. Dagita pagdadatonam ka di ka may bagati ayat mo baraw. Ang sagsagutak ba't iti angkal? Sagsagutam ti anya. Sabsabong. Nga, chocolate. Ay, kunuri kumpurmedita nateng kada. Ay, awan serbina ang sagsagutam da kita babalasang barok do di ka mat may bagati panagayat mo kada kwada. Anya? Uray di mo sagutan tamay sa balasang. Basta laki di amom ti agaram. Alisto lang nga mapasungbat mo Kaslakan niya. Uwin nga rod angkal. Bilibak nga rod king ka. Namin adu ka nga nagasawan. Ay, correction baraw. Sa anak pa nga nagasawa. Take note. Anya? Akit saan ka di nga nagato na babae tinyawid mo di balay mo angkal? Inyawid ko laing mo ta. Live-in partner no kabarok tawa muting kasar ko katakwada. Ay, uwan gaya angkal. Saan ka di nga upat ti putot mo nga pasig nga inauna angkal? Daitat pa kakitaam tilaing ko barok. Upat ti putot ka pasig nga inauna. Ang imita, singgulak pa ilaan. Uncle? Single? Single awan ti asawa. Awan ti kaayat-ayat ka. Tangamin urayag dahi nga lagring nga mabalinkon nga pagdatunan. Napalabasin ti makatawang baraw. Mabalinkon nga arman ni lagring. Ay kita, agkuyog tangaron din uncle. Tatno tulungan na kumanggal. Ay uwa na. Kayat mo nga talaga. Nga tulungan ka baraw. Unang gul. Kastoy tiramidin ta. Anyang gul. Sagbay ta mapanja balay dalagring. Tay nak arman isuna. Kating kabot arman ti kaanakan na. Dumagas ta pala jay store. Ape ang gul. Inta ka di gumatang iti isagot ta kadakwada. Kay saan? Tekunak. Ures saan mo nga sagutan ti babae. Mapasungbat mo no laki di amom ti aramidam. Anya? Anya nga ron ti aramidin ta gestor angkal? Kitin tamat pa lang dumagas iti agwa de pataranta nga kunada. Agwa de pataranta angkal? Wine. Anya tayo di angkal? Ay, di mo ambaw. Arak baraw. Arak? Ay, pasensya na angkal. Apay. Ay, kidyak mo't umin-inom ti arak angkal. Anya? Ay, Anya karot serbi na baraw.
nga tulungan ka. No di ka magkaya uminom iti arak. Kahit mo sa unang kol, painom mo na ti arak. Kaya una, nga may naturturod ka, nga agaram iti balasang, no adda espiritu iti nasanger iti bagim. Kasano ko manggol? Jak pa'y napadasan tim iminom ore simimsim la iti arak angkol. Tadyak namin, jak kaya't nga matulad ka digiti, makit-kitak nga mamartag. Ay, kika, ay wagarod serbina. Kasan na nga maator deta kina ababata dilam no di ka mauminom iti arak. Ay, salatan angkol. Ay, kwalatan angkol. Maibagak tumot siguro ti panagayat ko kini Valerie. Ore sa anak uminom iti arak. Ay, makaambu ka. Tulungan ka lang aro dahil. Saan na balay? Basta siya, dumagasak pala iti store, tagumatangak iti agwa di pataranta. Tapno na torturedak nga agarem, kinilagreng nga balaw. Ay, papanambaraw. Inang. Ay, api nga nakaarwat ka, mate. Pido. Kuha ngamin nanang. Anda ngamin inakpasyarin nga balasang. Anya, ka man nagpasyarin iti balasang. Una nanang. Ay na. Api ka din nanang. Awan tumatlaang ti nasaya at kapag tungpalan na dahi taing kapanagdatdaton iti babalasang baraw. Taturpe ka, mate. Unay mo't ni nanangon. Kagpay sumutimbaga. Nakadadon tinararem mo si Kapidaw. Ngem awan pay itinangaklun king ka. Takasanaw. Agdindin namag ditoy nga. Saan mo kanumot nga maibaga ti ayat mo no kasangsango mo ti balasa nga pagdadatunam. Nga ure mula. Isagot. Halos isagot mo ti dati buong nga matgidam. Nga igatang mo iti kumpurme. Nga isagot mo. Nanang mo. Ay nabarok. Nasken ngamin nga baliwam day ta nga galad mo. Managbabain ka unay. Isungarod nga nagpatulong akon kini Uncle Tiago, inang. Asinaw? Ni Uncle Tiago. Ti kasinsinyong. Ni Tiago nga namin adon nga nagasawa. Ang pasigmad nga pinanawan dagiti nagbalik nga asawa na. Kasanaw, mamartik Mike. Ay, una nanang, mamartik ngagbayso ni Uncle Tiago. Ang nalaing mo, may panggap iti panagaram iti babalasang, iti babae. Iti nagpaisuan na inang, agkuyog kami nga mapanagaram. Anya, ay sinumot ti arbon na. Apay arbon na kadimot dati balasang armam. Agkaribal kayo kini Uncle mo. Ay saan na inang? Anya nga raw. Ni mismo nga antilagreng nga balo ti armon na. Nga timot ka anakan ni antilagreng isumot ti inak armon. Aya. Dati kaanakan na nga kasangsangput na dito yung lugar tayo. Un inang. Ay, sa bagay nalapsat dayjay. Ang kasanungar nga mapasungbat mo dayjay barok. No kastam tumot latta. Nga turpe ka mag. Nga dim amo ti agarem. Isungar nga nagpatulong ako ni Uncle Tiago inang. Ay kita. Makaamu ka. No laki di matulungan na ka. Tabarang makaasawa kan tumot yung barok. Maala. Ingka nga raw agarem. Alakot humay ka na barok. May kan. Tain ta. Asidigtan iti balay dalagreng. Ay, saan sa latananggol? Anya? Ay, naglugo kan. Asidig talaga ro dyan. At babawi ka. Ay, deta ka manam si Kapido baraw. Agtakrut-akrut ka ba na? Sumuruman na kinaturpe maun. Apay, mabain ka. Kababain nga ron, uncle. Anya ti kabain mau. Kutnay, naka-isputin ka, mate. Mabain ako ron, uncle, ta. Anyat kabain mo nga raud. Kababain man ta. Nabartik kayo nga kadwak, uncle. Ha? Anya? Ay, nagluko ka. Ibain nak, nga kadwam. Kaya siyak ti pagpatpatulungan. Siyak ti pagpakpakaduam. Sa akin ibain nak. Deta nga dyaryo, uncle. Nakababain nga.
Agbasing-basing agdiwer-diwer kayo. Ay, kayak da ito'y baraw. Basip malati ininom kaw. May salaang mat nga migilitaw. Una ang galang nagsangar pa iti angot yaw. Mahay ba amlat ta? Day ta ti kay kayat ti babae ng runa itikas kinilagreng nga balaw. Anya? Nga may baraw. No kastoy nga nakainumak iti arak. Naturturidak nga agdaton iti babae. Iso nga, sika. No kayat mo, nga mapasungbat mo, natabalere nga kaanakan ni Lagreng. Uminom kamit kuma iti arak. Ay, saan anggol? Saan ko amo ti uminom ti arak? Deta ti bidot mo baraw. Ala, may kakit din. Basta tulungan na anggol ha. Warn, no may kan. Ay na! Jack pulos yung pag-arop. Tiyago nga damat gayam nalimod na panagayat mo kanyak. Ay katun Lagreng. Ki inururay ko laeng nga mapalabas ti makatawan. Sakto agdaton king ka. Tamog. Nabiit ka pa nga nabalo ide. Ay, agyaman ak no kasta. Kaduam gayam ti kaanakam nga ni Pido. Ay wine. Takursunada na kanumot ti kaanakam nga ni Valerie. Kadi, alakit sabi ko ma, kasmot ti kalaing mo nga sumarita, ti kaanakam. Sigurado lakit di, nga sungbatan ti kaanakak, deta kaanakam. Ay, kuuna, ngimjak amaw, itay pala agakit kitak ida. Di damot agin ino ni dagiti dua. Aun ngagpaiso niya, apay nga ta. May sa oras na dito yan manong nga nakatugaw. Ading? Ita ka lang nang nga nagsao. Ay, pasensya ka na. Diya kami na mo no, anya tibagak, ading ko. Api ka di nga may kanagpasyar manong. Ay, kuha ngamin, ading. Valerie, kumustahin ka kuma? Kinumusta anak man itayan manong? Kadi, wen, pakapamitlom ng tinang kumusta kanya kon. Ay, kadi, lipatak, kaya't mumutlaing data, ginatang ko nga chocolate para king ka. Pakapamitlom mo nga dinamagan manong. No nagustuwak deta chocolate. Ay, ket ulitik ti sungbat ko. Wen manong, mahilig ak iti chocolate. Ngem api ka di nga inikanak ti chocolate. Ket kinuyog mon samat laang ni uncle mo, nga umay nangaram kini antik. Ay, kwa. Pasensya kan ating ko Managbabayin na kami nga talaga. Okay lang manong. No kasta, no awanin ti ibagam, ay makaturog ka din ading ko. No awan ti ibagamon agad. Awanin ti rason ngagbayagak pa dito eh. Sumrekak no ko iti silid ko, tap na maturog akon. Ay sige ading ko. Baliwak tulatan ti umay. Sige kuya. Sige manong. Sikati makam mo. Agyamanak no kasta. Ading ko Valerie. Kas makita mo't paraw. May sarabi iklaan nga inaram ni Lagreng. Naglaing kay nga rodangkal. Bilibag iti bagayo nga. Napasungbat yun niyan ti Lagreng. Ay kiuna. Adaya mo ti dimang sungbat kanyak. Tano na kainumak iti arak. Kat agaremak. Ay na, maibagak amin. Amin na kay kayat ko. Amin nga magustuhan nga dingdinggan dagiti babalasang. Kasi ka, kumusta? Talaga ka din nga di mo na ibaga apulaos. Dati marikrikdam ka ni Valerie. Sanga rodanggal. Angam ko na okay lang kanumat nga. Nga agsubliak to di balayda. Ay, kat,
agsubli ka paraan niya. Tainak tuman pasyari na nangkal. Tainak tuman armanan. Ay kaya, kasano nga armam no? Di ka maibagad na marikarik ng kingkwa na baraw. Ay nasip-siputan ka iday. May sa oras sa, nga di ka agin inone. Kinibalere. Ko angkal. Awan mo nga minti mapanunot ko nga ibagak. Kay, dahi tati kong kunak baraw. Managbabaing ka unay. Iso nga nasken nga tuladan nak. Uminom ka muna iti arak. Sagbay ka mapanagharap iti babae kunak. Di mo ba't kayat? Jakmat nga min uminom iti arak angkal. Kay sursuruan mabaraw. Anya? Amangan no may tulad kadikiti mamartik angkal. Ken jakayat na padasin tayo bagada nga madikano ti raman ti arak. Anya nga madi ko mabaraw. Apay nga ibagada nga maday, idinto nga nakadado iti mang gusto iti arak. Amuyumot nga natay day di tatang. Gapo iti panagin inom na nalabos iti arak. Bakit? Kung naata nakarubod day di tatang mau. Halos pagmulumog at bigat ti Jane. Saan? Pagmigat na. Agim siya nga day tatiya na. Siya nga day tatiya. Ti problema ita. Ti problema ita. Kay kayat mo kade iti agbaak. Nga baraw. Wenno iti mangsursurot uminom iti arak baraw. Tano masursurom ti uminom iti arak. Nasiglat ka nga agaram iti babalasang. Ay na, panupanunot ka itan. Mga numay tulad manayin, dayjay nga balere kadigiti imun una nga inararam mo. Nga makitam tulatan, nga mapan iti sabali nga lalaki. Kaya't baw, kagsang-sangit kantuman ng baraw. Nagruna ito no agkasaran, dayjay nga balere, kat saan nga sikat imangi kasar. Ay, saan ko maangkal? Ay na, adula una hindi pa nakapaay ko kini ayat. Namin adua ka nagsangitin angkal, apaman nga ikasarda dahil ti babae nga ipatpatig ko. Kasano nga raw? Anyang harot ti rumbang nga ramidik angkal. Ay, dinagmod ding itay ko pala ipagbagaking ka. Agpili-pili ka. Kaya't mo ti agbaak, wano ti makaasawa ka. Kaya makaasawa angkal. Sursurwem ka ron, ti uminom iti arak. Anya? Kaya't mo saan? Talaga ka di angkal nga no makainom iti arak. Tumuredak. Nga agarim iti babae. 100% kana ka. Alang arot angkal. Itay mo palang ming-ming-mingan di tabasaw. Itagay mo ata nagyan na baraw. Angkal. Ay na, kepoy ka na ya. Light ang guwab maon. Urit ang double chaser na eh. Ngayon sigurado angkal ha. Mapasungbat ko no kuhan ni Baler eh. Uwang kunak magking ka. Sige nga rin angkal. Nagpait mo tanggol. Guminom ka dagos na ta chaser. Gagangay at di ka neruam. Agpulutan ka ba raw? Sa din angkal. May isa mala pulutan ta, kurnik. Apo angkal. Nagbara di buksit ko angkal. Gagangay day ta ba raw? Tadamo nga raw. Dala. Kalpasan ti sumagmamano nga minutos. Wenno segundo latan, danol alisto. Tumagay kan tumanay. Anya? Saan ka di umanay dito mesa nga tagay ng angkol? Ay sana. Aging nga di mo marikta ti espiritu itinasangar iti bagay. Awan ti pagbaliwan na. Turpe kan tulata. La, tagayan ka. Ay, sa muna angkol. Ay, may mayat do adaw. Kaya't mo gayam ti patulungan. Dumgig ka ati bagbagak.
Ay, sana nang gumatakla tayo iti isagot ko kin ni Valerin. Ay, naawan sir bita sagot-sagot. Saan ka kahit kasta ti kahit ti babae? Ti nasisita, maibagam ken kwan at ti panagayat mo. Neta, ala, tagay mo malang. Uncle, apo, nagadalo mo dito. Mayat day tabaraw, alalis tunog kwa. Chaser! Pulutan! Kasta lang. Maminsan to pa, wano mamidwan to pa. Apo, nagpudot tinirusok ko ng kal. Kagagay day tatadi ka na iruam. Mamati ka kanyag baraw. Naglaying nga talaga ni uncle ko. Valerie. Apay mat na ko ng data. Pido. Kita, may kaduwa nga rabi ipelay nga sinarungkaran na ni Antim. Ket, sa labayan dan. Nakaswiswit dan. Pasaray agin innang guda pa eh. Sana all latan ako na. Ay, Valerie. Anya? Anya nga sana all? Di ka kadi umapal ka dakwad, ha? Ngamin siya, umapalak. Amom ka di nga, sikat ti kapipintasan na babae ti lubong nga nakita. Nga namamok. Napipintas ka pengim ni inang ko, Valerie. Ayan. Agyaman no kasta, pido. Amom ka di. Nga no bilang laeng taaklonem ti panagayat ko king ka. Isagot ko ti amin king ka. Amin nga kabailak. Amin na pagragsakam, ipaay ko. Amom ka di nga nagagatak ang trabaho. Kat siguradwek to, ngano, bilang laeng, tadanton anak ta, anak? Kiwan. Ipaay ko to itinaranya nga masagbayan para kada kayo. Kasi ka kapateg, Valerie. Amom ka di nga. Makitkita ko ti future ta. Kaya ti agbalin nga pamilya ta. Amo ti man titakulap mo. Ala, pido. Nakalalis to ka matitan. No kasano ti kina. Umel mo idinaudi nga rabi eh. Kastamat kinasaon. Kastuyak kami nita. Di kami kahit ko. Awan ti sayagin ka oras, Valerie. Amom ka di nga. Magitkita king ka. Kasla nagtipon nga iba na alawi ka. Ken Catherine Bernardo. Simple, ngim sexy. Anya ti bagbakang. Nini. Ikigamam kaya min ti dakulap ko, pido. Kastan naman lang ti pagtungpalan. Nasaan ka di? Amom, ipatpatig ka unay-unay, Valerie. Awanin ti sabali nga babae nga ipatig ko na di si ka. Ket, sabi ko ma, taaklo na mo ti panagayat ko itang rabi eh. Ha? Tangamin. Nakaapal ni Uncle. Kastamat ni Antim. Kita imida. Agin innang guda man ay. Mabaling ka di nga datamot, agin nanggo, Valerie. Ay, pido. Umasidegak man. Ay, kuha. Taladan tada Uncle ken Antim. Naragragsak. Tapos saan tang umapapal kadakwada? Anya? Ala, inaprusan matindi barukong ko, pido. Ay, okay lang. Ipatpatid ka mo, Valerie. Saan mo ka di kayan? Ha? Agkang kan, ha? Agkang kan? Isabat mo latan, tarupam. Pido. Pido. Amangan namang nignatan ni auntie. Ay, saan na bale? Sana problema dita. Ngamin, simrek damatan kini Uncle Tiago iti silid ni Antim. Di ka di umapal kadakwada? Adaday jayan nga gragragsak. Ket datama ta. Ay, pido. Saan ka di nga napartak unay ti amin? Itay laing nga inaklon ka. Actually, napilitan na, gabuta.
Inagkamot na nagitibibig ko. Ngangim na gusto mo, saan ka di? Uy, nata na pa mamit inaprusan ng tibarukong ko. Kat, siyempre, naiyanod mo tintirik na. Jak impagarup nga kasi gayam ti kalaing mga agaram. Nagpartak gayam ti imam. Nagpartak pa'y ti dilam. Kasta nga talaga ti lahimi, Valerie. Ah? Apeng arot idita mo nga rabi eh. Kasla. Kasla nagsanod ti dilam nga di kamot makasao. Halos may sa oras nga di kagununi. Ay ko ha. Day di, sinsinti rin kalahin di. Akit, iti nakapanik-nikak. Nga si ka nga talaga, ti kayat ko a babae nga agbaling nga katakunay-nay ko iti biyag. Anya? Anya ko mat connection na di, day di saan mo nga pa nagsasao. Basta, inaramid ko day jay, tapno masintir ko, no maanusan nak, kano pagsublin nak pela diti balayo. Ha? Ang tinadlaw ko, idita mo nga rabi eh, saan mat nga kasto iti angot mo? Anya di kayo mo sa wen? Saan ka nga nakainom iti arak idi? Ang imita, maangot ko nakainom ka, agat chiko ka. Basit lang din ininom ko. Valerie, si kamot my love. Umay ka dito ta. Tuladin ta da uncle mo, ay na uncle ko kini antin. Anya? No anya araramidin da. Aramidin ta man. Tapno saan ta nga mapapal kada kwata. Anya ka dito araramidin da. Basta. Surutin naklatan. No anya taramidin. Sabayan naklatan. Agid data. Ay. Tapos, agkang ka. Kat inutek ng ikatenti pagananay mo. Kastan tumatan, inutek ba't ng ikatenti pagananay ko. Kadi. Gwen. Ipatpatig ka unay-unay, Valerie. Kat iti anyaman nga aldaw. Nakasagana ak nga mangikalay sa king ka. Nalakit dita. Umanugot ka. Agit no, ada mapasamak kada taitahan ka, pilitan nga umanugot ak. Agit, nasayaat nga rin no kasta. Ala, ipalubos mo nga rin nga da mapasamak. Tapno may kalay sa akan to. Valerie, ha? Kit, anyapay nga rin. Itay mo pala aprusan, dita nagbaitan ti lupo. Sa anak mo nga makapagkadkad. Naglaing kagayam, pido. Tsak yung pagkarup nga kasi ti kasiglat mo. Di da mo nga rabi eh. Ikumkumparak. Adayo nga amang. Ay, lahimi ko nagman. No kasanot kasiglat ni uncle ko nga tiyagaw. Nasigsiglatak pa ya. Magustuhan ka di raramid eh. Wen pito. Ay kat. Ituloy-tuloy ta nga roden. All the way. Aging nga makadanon ta ijay kaula. Jay kala. Jay langit. Jay tangatang. Sige. Sige pito. Wow. Kung nagtupay ka, kasla iba na alawit ti pamagim. Nagimaseng. Saan ka ito nagbabawi, Valerie? Sapay kumapido. Ket ulitek. Kalpasan di mapasamak ka data. Iti anyaman nga oras weno aldaw. Ikalaysa ka. Namnamaik day nga karim. Namnamaik nga tong palem. Ay, katong palit nga tong palen. Sige nga Ruden, intan. Papananta. Intan di langit. Ay, sige. Valerie. Pido. Valerie. Pido! Valerie! Pido! Valerie! Pido! Tiago! Nag-live ka, Tiago! Ay, wala ka rin. Nalain ka ba? Nalain.
Imun uda tagayam nga naglipas ng da uncle ko. Kani antay. Anya, nasakit ti ulam. Nang, kasana ko nabartag ka nga si Mangpat. Ay, pasensya kayo ninang. Kaapi nga nga minum kay di arak, barok. Ay na, insungsong nakangatada di ang uncle mo nga tiyagaw. Ay, ko inang. Pinadas ko laing inang, ta. Kung na ngamin nga isukan ti makapaturid kanya. Ka, namati ka man. Anya nga ron, napasamak. Ay, adan no biyak, inang. Anya? Inakulon na ko ni Valerie. Kasanaw? Ikit, jak nga ron amo, inang. Nakasasauak buton, hindi nakainumak iti arak. Ha, agpaisaw? Uni nang. Ay, saan lang nga dayta Ada pa yun napasamak kada kami kini Valerie. Iso nga nagkariak, ngay ti anyaman nga oras, aral daw, ikalay sa ako ng inang, tagasawak mo ton. Awon serbi na tigagat ko na, awang bakit ko? Ay, nagalisto mo ton barang. Mas daawak nga ron inang, ustugayam na gati isursuro ni Uncle Tiago. No hindi ko mapailaang, nga sinurot ko, nabayag ko mga nakasawa ko. Ang pagyamanak day, tasaan ko nga sinurot ni Uncle Iday. Italaan nga tinungpal ko, dati bilin na, dati insuro na. Ni Valerie, tinagtungpalak. Wan abarak, saan ka mo't nga inom iti arak? Babaan mo na inang. No isumat ti wagas, tapno no makaasawa agmat tan. Agpaiso nga naturidak ngagsaw, no nakainom iti arak. Kasano nga rodan? Kasano nga anya, inang? Kasano nga rodan, no, kanayunem ti uminom iti arak? Ay na, dayta barok tinakatkatayan, day di tatang mau. Jak kayat nga amin inom kay ti arak. Sipo di ubing ka, impasagapsap ko iti panunot mau, nga saan mo to pulos sursurwan ti uminom iti arak. Dayta, napadasa mau. Ay, saan, inang? Naramat ko lang ti arak, tapno mapasungbat ko ni Valerie. Tapno no naturidak nga mangibagat ti panagayat ko. Kasaan ko lang na ibagat panagayat ko, inang? Anya? Ay, dapay napasamak kada kami. Ay, kasano nga rodaing? Kasano nga anya, inang? Agayan ayat kayaon. Una, inang. Kahit at yakarot sumaranaw. Kahit inakto mo nagpasyari na inang, pagsaritaan min to, hindi pa nagkalay sa amin. Basta saan mo nga susuruin dito arak, gusto na daytan barok. Uni na. Ay, naimbagarabi, Valerie. Pakapaminduam nga nang kablaw kanya kon. Ha? 30 minutes sen, tinapalabas. Pido. Kit di ka matmanagununin. Di ka maununi. Ay, kwa. Magustuhan ka di deta. Impadigukin ka. Anya? Di na magmuman itayin. Kinsaan ko amo at ajakpit pa na ramanan. Si daig to damdama Oh. Naskin nga pagsaritaan ta, dahit na pasamak, idi na minsan nga rabi Tangamin, amon ni auntie, nga adda na pasamak ka data. Kwa. Ano nga kwa? Ha? Agsao ka mo ta? Amok adda na pasamak ka datan. Kat, anya nga ti plano. Kasti kunak. Nikalay siya ka. Ape nga kasta ka. Nakasasao ka idi. Iso nga rod nga imanugutak nga dan mapasamak ka data. Sa anak nga nagkadkad, idi inaprusam ti dakulap ko, idi inaprusam ti barukong ko, idi inagkam dagi di bibig ko, idi sinurot
tinulad ta da uncle kini ni uncle mo kini antik. Di ada na pasamak ka data. Apay nga itakasla di ka makasao. Your uray mo nga agsauag. Kwa. Ay na, no saan ka pa nga sigurado, no anya nga talagat planom, happy do. Nasisayat mo saan ka nga subsubli dito eh. Agsubli ka into no, nalawlawaganan ti panunot mo. Into naka-decide ka, no anya nga talagat planom itibiyag mo. Anya planom ka data. Kalpasan tinapasamak ka data. Ngamin amon ni anti kunakmot king ka. Kitnamnamaen na, nga, takderam ti responsibilidad mo. Tano bilang laeng ta, adda bunga tinapasamak ka data. Saan anak tumata kakaasi? Kwa, pasensya kan. Anya nga pasensya? Ti kunak, anya ti planom. Kat ikalay sa kan to. Kas na mapilpilitan ka ngamin. Nga di kang matagsao, siyak pelat nang ipalagip king ka. Tiruray ko maagat sikat ti mangi palagip, sikat ti mangi baga. Ay, pasensya kan, Valerie. Mababainak ngamin. Anya? Mababain ka pa ilaang? Kalpasan tinapasamak ka data? Ay, kit eh. Gagangay atasaan ka nga rod nga nakainom iti arak baraw. Anya? Automatic ko man uncle, tada napasamak kada kami, kat agkalay sa kami na. Wen angim ti kayat na akat sikati ang mangibaga, sikati kusa, sikati agsao. Saan kit di nga iso na ti mangipalpalagip king ka? Mabainak arod uncle, ay ki iso nga rod ti kagura na. Mababain ka, kalpasan nga dan napasamak yaw. Anyang arod ti ramidik uncle? Ay kita, no sakti si ka akat. Anyang uncle? Uminom ka mat iti arak Anya? Uminom ka iti arak tapno maibagam ti kahit mong ibaga king kuana. Anya? Hindi pa inukanayon nga uminom ti arak ka nanggal. Iki, baka mat na masursurog tong sapul-sapulag taon. Ay kita, ako mabalin na. Importante, maibagam ti kahit mo king kuana. Kahit makapagkalay sa kay taon. Tapno saan na ka nga kagurguraan. Tauray no adan napasamak yung ako ng baraw. No di na kursunada tekasta nga galad mo nga managbabain ka. Amangan no di na itulaw. Amangan no saan na ka nga. Ikalaysa. Anya? Mabalin nga, posible nga mapasamag dito, uncle? Kiwa na. Pag ano na nga, pakik-asawaan, tikasking ka nga managbabain. Iso nga, uminom kay ti arak baraw. Takay kaya't na nga nakainom ka saan ka de. Idi nakainom ka. Idi naangot na deta nasanger iti bagin. Kay kaya't na kay day. Ngamin, nalalaing ka nga sumaaw. Naturturid ka ba eh. Ala, no kaya't mo agsaya at kayaw kaday nga palere. Uminom ka nga munat arak, sakbay ka nga mapan iti balayda. Anya? Hi, Miss Beautiful. Si Kagayam, Pido. Sino kumapay? Ada ka di sa bali nga namnamaim nga may magpasyarking ka? Ha? Awan mo. Ngim apay nga ka dito eh. Ay, anya? Ay kitapi sa ladsunan. Saan ka di nga nagtulagan ta? Ngayon to no, malawlawagan ti panunot ko. Agsubliag dito eh. Tapag tulagan tan, di pa nagkalay sa ta. Ngamin, mabaling ka di nga sumrekak? Ay sige. Agyaman na, Valerie, my love. Lalo ka nga po pintas anya? Talaga? Kauna. Napinpintas ka manitan. Kat bayat ti panaglabas ti aldaw. Ad-damot. Nga, ipatpatid ka. Sika nga talaga. Api nga kasta, saan nga kasta ti bagbagam idi na uding imay ka. Pasensya kan. Ngayon di ngamin, medyo mailangak la idi, kalapasan tinapasama ka data. Ala, admitirek, nagbidduta. Ngayon mitaan nakaamiris akon. Will you marry me? Valerie. Anya?
Dapi singsing nga. Katwa na. Saan na mabalin nga awan ti singsing nga suot ko yung ramay mo. Bayat iti panag-propose ko. Bayat ti paningidjayak ti panagkalaysata. Oh. Ipatpateg ka unay-unay, Valerie. Saan lang nga po ta sikat ti kapipintasan nga babae iti lubong nga napinpintas ka pa yung ni inang ko. No dikat. Sikat ti ipitpitik ti puso. Sikat ti nakaipay kanyak. Iti nagpaido mga ragsak. No pa'y nabiit laeng ti panagamamuta. Pito. Sikak at sikalaeng ti kayat kung agbalin nga katakunay-nay iti tong palbiag ko. Pito. Kat sikalaeng ti kayat kong babae nga agbalin to nga ina dagiti anak ko. Bido. Yes. Yes, I will marry you, Pido. Agyaman nak, Valerie. My love. Anya? Di ko nak. Iyabam to nga ro din ni inang mo, ta. Umayton ditoy, ta. Dumanong kay ton. Tapno no formal matlaeng nga matawat mo ti imak kini auntie. Oo. Uwan. Ang into no umay abulan ti plano ka pa nagkalaysata. Ketwen. Umanugutak. Sabi ko mata, saan ka to nga agbabawi? Api ko mga agbabawi, awan. Kwa. Ay na, dayta ka manan, di ka man maununin. Ay, sinsya ka na. Dala kami di kiti gundaway nga kastuyak. Diya kaya ti kasta. Ngamin kaslasaan nga si ka dayta. Kaslasaan nga si ka, dati lalaki nga inaklon ko. Kaslasaan nga si ka ni Pido nga inayat ko. Ngamin ti Pido nga kayat ko. Ti Pido nga naka-inlavak. Dati confident iti bagina. Dati saan nga man nagbabain. Dati agresibo. Taday tati. Nangalalaam kanya kiti. Wen, kasyaya ka talaga. Ngam italaeng, apay. Nasakit kami ti buksit ko. So nga, maditibagbag. Ala, okay ka lang Rod? Nagtumar kan? Wen, aray ko. Nasakit nga talaga tiyan ko. Sa, nalipatak ti agas ko nga. Agagasak pa'y gayam. Baliwak to ti umay. Dadya balay dati agas ko. Anya? Sige. Agpalaing ka Kiapay agpaiso nga nasakit ta buksit mo barak. Ay, saan na ron nanang? Anya? Kung kunaklaan tap na makaawidak. Namin ka, mababainak man ang gani. Anya? Mababainak yung Valerie, kete. Saan na? Saan naman nga kayat nga sa anak nga masasao. Nga mababainak yung kuwana. Ket, kasanong nga ro dahil, nung nga ro agasawa kay taon. Dahil nga ro ti problema kinang. Alang nga inang, panawang ka ba eh? Ay, papanam. Agsubliak idya inang. Amangan no, agpauyo kanyak ni Valerie. Anya? Imbagak lang nga, Mike, agtumar, nalipatak ti agas. Ngimdi agpaiso, agsubliak man ladjay. Kat, anya nga ro, ti aramidan. Dumagasag bid dita istor inang. Anya? Ay, Pido! Inang, di mo kunaan nga ingka uminom umuna iti arak, sakbay kang agsubli di balay da Valerie. Uwan inang, imbasin lang inang. Pagpaturid ko lang, ay naday tati kong kunakon Pido. Tiladang insorsoron ni Uncle Mao. Inang, good. Isong arti pagpaturid ko inang. Ay nasaan lang nga dahi tat pagpaturid barok. Mamatmati ka mat. Kitain data Uncle mo. Namin adon nga nagasawa ang pasigmat nga pinanawan ng iti asawa na. Takasta nga ro, ti ugali na. Saanan nga agbiag na awan ti arak. Inang, baka mapukaw ko ni Valerie ti biyag ko inang. Ay nasaan barok? Basta saan?
Ay, pasensya ka ninang. Ang napatig kanyak ni Valerie. Saan kayo madanagan? Ay, saan anak tong agbalin nga mamartag inang? Kunamla dayta baraw. Agim no marugyam to daytan. Sapul-sapul ito tabagibon kasanuno kanayon mo nga kasapulan. Di arak tapnulaang naturid ka nga sumango kin ni Valerie. Ay, agsubli ka! Pido! Agsubli ka, Pido! Kasinyong nagbalay giak iti panagayat ko kini Valerie ngamin iti laeng kalabes ket napasamak ti panagkalay sami nga idi mismo kaaldawan iti panagkalay sami kasinyo kinasapulak pay laeng ti timmagay iti sumagmamano nga siyat iti gin. Tapno laeng adatored ko nga sumango kay ni Valerie. Iti panagkinarimi, iti sangwanan, iti pastor. Nga da kami ket agden na aginnayat akasagasawa iti rigat ken namay iti ragsak ken liday. Nga ninto laeng patay ti mamagsina kada kami. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw bayat iti panagden nami akasagasawa kay ni Valerie. Nang rugin metten ti panagapapami gapo iti panagin inom ko iti arak. Anya ti kahit mo sa men? Dayta panagin inom mo iti arak, Pido. Halos sa linabi imod daytan. Kita kasapulan nga ti bagik. Bakit? Anya? Abi di ka lagbiyagan no di ka makiinom iti arak. Alagat uri pagustuhan na kumalang mat. Ag day off ka mat kumay iti arak. Anya nga day off? Ag day off aking ka? Saan Di kay ko saan. Imbes kumamat nga agin inom ka iti arak nga kasangsangom ni uncle mo. Kasano? Ne? Alos da kayo natatagkad ka doon iti rabi sumangpet ka, nakainom ka, nabartek ka. Ay kat, pigat, sana ba't nga nagkurang king ka, bakit? Mimet ka nararami, nagsangad eh. Uray na kainom magagawid, paragsakin ka man. Makatima, talaga, when agpaiso day tangim, saan nga day tati kayat ko? Diti kumamat, buo nga aldaw nga, agkadkadwatan no, ti kumaawan trabaho. Kada talata ti agkadwa nga tagmalmalim. No, tiga rabi ko man. Masapat ako mga gidda, nga inarakop ta. O nagbibuyat ako mati pelikula. Ay, saan mat? Agasim na ta agmalmalim nga di tagin inuni. Agmalmalim nga di nakpagpagunyan. Kasla ka la mababain kanyak. Kasla sakal agsaon no magguyudag na ta ukil-ukil mo. Unay mo time. Agpay sumat. Angim no makainom kan sa uka nga sao. Uri maturog ka sa uka nga sao. Ano usawang kan awanin. Ay na Diyos ko aya. Saan ka di nga na-istoryam kanyak, Pido? Nga isot impatay day ditatang mo? Oo na bakit? Saan ko mati palubos? Nga isot ipatay ko. Saan mo ipalubos ko Angim apay. Dito kadlata bumigay tabagim. Unay kamutin. Kasano nga rod? No harot adan to anaktan. Katkastakan tulata nga inom kalatan iti arak. Kahit mo ka di ka tultuladim latan ni nga uncle mo. Nga ure lagay upat ti inaunana nga. Namin ado nga nag-asawa lang yung pinanawan daga puti kinamamartik na. Ay kapit apay nga rod ni antim kung saan naman nga pinanawan. Ay kituin tanabiid na pa'y. Ang mauman tulatan ni antik. No kastalaeng ti aramid ni uncle mo. Amangan no, agpadpada kami to nga mangpanaw kada kayo. Ay, unay ka mo din. Pasensya ka ni di rabi bakit? Pakaunin na ko ma. Sa anak na nakainom ita. Nasayaat mo't ata nakaamiris ka lakay. Diyak mo't kahit nga agapata. Anya nga rod. No saan ka nga palagipanan, amangan no, mailawan ka, may tulad ka kini uncle mo.
kasano no agsakit ka. Gapo iti nalabas nga panagin inom mo. Ay, iso nga rod nga sa anak ko nga naginom ta. Naamiros ko ti bidot ko. Sorry, mababainak pekid-diking kan. Anya? Umay ka dito eh. Ha? Umay ka dito ko agin narakop ta. Nasaysaya at agin inarakop ta ngagpatpatnag kaysa deta mapangkaumin inom. Ngano agawid ka, nabartek ka. Umay ka dito na. Tagin niliw taman. Kaya't kung agin narakop ta, nga saan ka nga nakainom iti arak, nga saan ka nga nasanger, nga saan ka nga gatsiko. Umay ka dito eh. Apingas na mababain ka. Mabainak ka po ta. Adangarod basol ko rin kay di kalman. Ay, umay kakit din. Nakadong style mo, may kan. Napakawan kan. Gagangay lang nga agungit. Taga po ta love ka, pido. Umay kan Ma'am. Apay. Umay kan tagin narakop ta nga rod. Agkadel ta. Ay, mabainak ka rod. Anya? Apay, anyag kabain mo kat agasawatan? Namin ado nga napasama kadatan. Anya palat kabain mo? Nang nakainumak no kwa. Anya? Di kahit mo sawain? Ay, kwa. Ay, ising gumaya ko. Ay, Diyos ko nga. Saanin? Nawana na akong tiganas. Ay, anya? Sorry bakit? Mababain na kami. Awang bibiyang ko. Awang bibiyang ko na mababain ka. Sige, ka lang aginom ti arakan. Bakit? Sorry na. I'm really sorry. Bakit? Wen kasin yung kaya't kung nga ikaten di pa naginom iti arak. Ang imjak amo no apay nga no sa anak nga nakainom iti arak at managbabainak uri asawa ka mismon. Mabainak. Kaslawan ti tured ko nga makisango kini Valerie. Diya ka mo no anyat awag na dayjay. Kadigiti makaamot psychology. Anya ka dit awag ng ti casting personality. Ken anya ka diti aramideg tapno no mabalbaliwak dito nga personality. Ngano sa anak kon nga daan iti impluwensya iti nasanger ket saan ko nga maibaga ken maaramid digiti rumbeng nga aramidin iti asawa na. Balaka dandakman kasinyong tadyak kayat nga maitulad kini uncle ko. Tadyak kayat nga iti agnanayon latan ket agdependarak iti arak tapno no awan tibain ko nga makilangin-langen iti asawa. Awan tibain ko kaya nadatured ko nga makilin na ilo. Wenno mang lailo iti asawa. Tiga nagpaiswan na kasin yung kadyak pa'y napadasan. Tinakinaig kini Valerie nga awan iti espiritu, iti arak, iti bagi. Na mabainak na ron. Saan lang nga siyak, wenno ti riknak ti mabain kasin. Ano awan iti espiritu ti arak. Ure nga taaglabos ni Valerie ti sangwanak. Mabain mo't dati kukwak. Balaka dandakman, tulungan dakman pang-aasiyo sakbay nga madadael nga maminpinsan ti relasyon mi iti asawak. Kaya't iyon na akong tiagyaman kadagiti makaitit ti balakad kasin. Kadagyaman akbet ken kakasin yung ti anos ken laing mo nga nang tedbiag dati nga surat ko. Ket sabi ko madan na ibati na nga adal. Liwliwaken pagsarmingan ti biag. Kadigiti padak nga din nga kinagbuya. More power to your program. And God bless everyone. To'y mababain ako mga agsurat kasin ngem nakainumak idin surat ko dati pakasalitaak. Angem no sa anak nga makainom, to'y mababain na pagayam mo, pido iti kagayan. Ay, pido, thank you so much. Ti pa nang iburay mo to'y pakasalitaam, dati ulat may bagak king kapido. Kepoy kapido. Apay kasabulam ti arak, tapno laeng may bagam. Ken maaramid mo, ti kayat mo nga ibaga ken aramidin, iti may nga babay. Ay, kepoy ka. Alright mga kasin. Ayan, nangigan yung arod dati pakasaritaan ni Pidog at mabalin tayo nga balakadan.